Быйылгы кыстыкка Амматааҕы олох-дьаһах коммунальнай хаһаайыстыбатын филиала оройуон үрдүнэн төрдөн хочуолунайын үлэлэтиэҕэ. Сайын устата бары эбийиэктэргэ өрөмүөн үлэлэрэ бараннар балаҕан ыйын сэттэ күнүттэн нэһилиэнньэҕэ сылааһы биэрэн саҕалаатылар. Быйыл Амма эбэҕэ уу таһыма туран биэрбэккэ сааскы навигациянан сэттэ аҥаар тыһыынча тонна таас чох кэлбитэ. Мантан кыһын суол турдаҕына Дьабарыкы хайатыттан, Сангаартан, Харбалаахтан эбии таас чох тиэйиэхтэрэ. Амма улууһугар олох-дьаһах хаһаайыстыбатын үлэһиттэрэ кыстыгы көрсө бары хочуолунайдарга өрөмүөн үлэлэрин ыыттылар. Ол курдук Болугур нэһилиэгин хочуолунайыгар уларыйыылары киллэрэн, бардын саҥардан, сыбааркалаан оҥордулар. Итиэннэ Амма, Бөтүҥ, Амма Наахара нэһилиэктэригэр хочуоллары уларытыыга үлэ-хамнас барда. Амма улууһугар оттон уопсайынан төрдүн котельнай бар. Онно ремпрограмманан үһүлбэһиттэ объекка 35 көрүҥүлэ оҥоһулунна бу ремонтнай программатынан 10 котел уларыйда. Онтон хэттэтэ заводского исполнения, онно үс бэйэбит самоизготовление, онно ол онно эбии бэйэбит өссө икки котел, уопсай 12 котел уларытыахпыт. Километр курдук теплотрасса уларыйда, 600 метрэ водопровод уларыйда. Быйыл онтон бу чааһынай сектор атын туохтар холбонуулара хайдаҕый? Онтон ПЧС диэн программанан бөтүнү бүтэриэхтээхпит, Хамарсуҥҥа баар, онно баҕа түөрт ыал киириэхтээх. Аммаҕа оттон эмиэ былаан бар, алта ыал холбонуохтаах этэ да бу эһиилгэ хаччы арый кырымчык буолан көһүлүннэ. Оннотон стадион котельная подрядчик быйыл тугун ылыахтаах котелларын иин олонно эһиил былааннанабыт. Амма нэһилиэгэр Константин Неустроев аатынан биир улахан автоматизированнай западнай хочуолунайыгар үс хочуолу бүс-бүтүннүүтүн көтүрэн өрөмүөннээтилэр. Оһох секцияларын уларытыбыт. Кензайный конвективный чааһын. Онтубут дэлбэргирбиттэр. Ону уларытан хайаан хаҥа турбалары хабаркалаатыбыт, бардын быһан уларыттыбыт. Билигин халлаан туруга уларыйа сылдьар буолан, үлэһиттэр көрөн оттобут дэһэллэр. Ринтан сменаҕа үстүү киһи турабыт. Слесардарбыт аҕыстыы чаас пока үлэлии сылдьаллар. Смена тахха иликтэр, бу октябрь ыйтан тахсыахтаахтар буолар. Билигин буллан халлаан уларыйар да күнүн тымныы, күнүһүн арыйча сылыйар. Онон температурнай графигы көрөммүт таһырдьааҥы температура тэннээммит графигынан отто сылдьабыт. Түөрт сыл буоллубут, үлэлээбиппит онон уопуттарын иһэбит. Механизированный кэтиэннэ үчүгэй биһиэхиттэн сынньалаҥ оҕус буллаа дьээри. Кынан баар эмиэ бэйэтэ туохтаах, уустуктардаах. Онно үөрэннэххэ иһин киһи күнүнэн устарняйдаан иһин этэҥҥэ үлэлии сылдьабыт, сылааһы биэрэбит. Быйыл Амма эбэҕэ уу таһыма туран биэрбэккэ, сааскы навигациянан сэттэ аҥаар тыһыынча туонна таас чох кэлбитэ. Мантан кыһын суол турдаҕына Сангаартан, Харбалаахтан, Дьабарыкы Хайтыттан эбии таас чох таһыытын үлэлэрэ саҕаланыахтара. Плааммыт быһыллаах 16 тыһыынча кэлииттээх. Онон бастаан зимник турдаҕына Сангаартан кэлиэҕэ, Бэстээхэ үһү күнү, онтон улахан атта зимник арылынна туохтан кэлиэҕэ, Харбалаах. Салгыы кэлбит чоҕу барытын биир сиргэ наардаан, үллэрэн, улуус бары хочуолунайдарыгар тиксэриэхтэрэ. Джабарики-Хаинский угольный разрез, то есть данный объем уже завезен. Это на начало отопительного сезона. С ангарского угольного разреза будет какой-то объем, ну не какой-то, 17 тысяч тонн завезено до Бестяха водным путем, и далее мы будем завозить его земным автотранспортом до Амги. Субу курдук хаһаайыстыба үлэһиттэрэ быйылгы кыстыкка эбийиэктэри тоҥорбокко, этэҥҥэ туоруурга сыал-сорук туруоруналлар. Лия Яковлева, Михаил Юмшанов, Саха сирэ, күнтэн күн.